Bon bini na programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jabert Dijkhoff. Y awe nos tin un topico interesante y importante pa pais Aruba, cual ta ombudsman. Kico ta un ombudsman y ki beneficio of ki ventaha un ombudsman tin pa calidad di cuido? Well, si nos cuminsa un rato na e palabra ombudsman, varios personanan na Aruba y den nos region ta pensa cu ombudsman ta un palabra Hulandes, ya cu e ta zona manera un palabra Hulandes. Pero de hecho, ombudsman no ta bin di Hulandes, pero ta bin di Zwitserland, ta bin di idioma Suizo. Y djeinan el a plama bay na e paisnan den Scandinavia, cu ta Denemarken, etc. Y asina el a sigui plama rond, yega na Hulanda y di Hulanda a pasa pa nos kinan den region. E palabra aki di ombudsman no solamente ta indica tambe cu e ta un persona, sea ta hende homber of hende muher, den servicio, pero tambe e tin un funcion importante. Originalmente, mi ta papiando kinan di mas cu 200 aña pasa, e fenomeno di ombudsman a presenta su mes pasobra cu na Suiza e rey a wordo saca for di ban bisa e pais, cu men tabata tin un rey ausente den e pais, y pa e, ja, pa Suiza por sigui draai, a bin cu un ombudsman pa asina cierto servicionan por continua, servicionan publico. Door di esey nos por hasta bisa cu ombudsman ta un tipo di mediador, originalmente e kier men un mediador, pa e pueblo, pa asina servicionan por sigui cana di un manera normal of di un manera adecuado. Sin embargo, esey a cambia, ja, den transcurso di tempo, pasobra segun, no, segun paisnan desaroya, a wak cu democracia ta importante, e parti di gobierno, leynan y control riba gobierno ta importante y ta cana, toch por wak cu den pueblo ta reina tin biaha un sentimiento di, hey, pero e servicio aki no ta lo mihor cu ta posibel of cu nos por verwacht di gobierno. Anto door di esey a lanta fenomeno di e ombudsman moderno, cu ta un mediador pa pueblo, pa wak si e servicio di gobierno ta optimal of cu mester di mehoracion. Y mayoria pais tin un ombudsman pa asina pueblo por bay entrega un keho na e ombudsman cu nan no a haya un servicio adecuado. I men, einan nos ta wak cu ombudsman ta sirbi no solamente pa mehora e servicio publico, pero tambe e ta un manera hopi constructivo pa pueblo por haci uso di dje pa mehora e democracia of e sistema democratico, e servicio publico den un pais. Na Aruba, nos a haya e ley di ombudsman na aña 2020. Ta, nos por hayele den e, ban bisa, e buki cu ta encera tur e leynan na Aruba, cu ta e Gazeta di Aruba, Afkondigingsblad van Aruba, na 2020, number 145, pa esun cu ta interesa pa busca esaki. Y nos por wak e Landsverordening Ombudsman a pasa riba 24 di september 2020. Sin embargo, esaki no a drenta na vigor ainda pa motibo di planes di gobierno pa introduci un ombudsman y su, ban bisa, su departamento pa por fungi manera cu e ley ta prescribi. Esey no a tuma lugar ainda. Esaki tambe ta peculiar pasobra solamente Aruba ta e pais den Reino Hulandes cu ainda no tin ni un ombudsman ni un kinderombudsman. Ni un ombudsman pa asuntonan general. ni un ombudsman pa asuntonan di of derechonan di mucha. Pero ban wak un rato kiko un ombudsman mag hasi segun e ley di Aruba. Y si nos wak artículo 1, e ley aki ta bisa ku por keha of entrega un keho pa e servisio menos algun instansia. Anto ta kuminsá ku nos legislador, de wetgevende macht, pasobra un ombudsman no por bai sinta riba stul di minister ku parlamento. P'esei un ombudsman tampoko no por bai keha parlamento of no bai investigá un keho kontra parlamento su funshonamentu. Esei ta wòrdu mirá komo algu diferente ku ta pueblo tin ku skohe pa e parlamento kada 4 aña den elekshon i no e ombudsman ku tin ku bai torno na e sistema demokrátiko. Di mes manera, un ombudsman no por bai investigá ku un, nan ta yama na hulandes, hoge colleges van staat ta funshoná. Por ehèmpel, un algemene rekenkamer ku ta investigá kon gobièrnu a hasi uso di e plaka di belasting di un manera efisiente òf no efisiente. Esei no ta keda na ombudsman pa determiná esei. Tampoko e por bai investigá kon raad van advies ta funshoná i ni su propio organisashon, ni e propio ombudsman por bai investigá e ombudsman, pasobra esei no ta un investigashon imparsial i tampoko e por bai investigá su kolega kinderombudsman, pasobra e ta forma parti di e mesun organisashon. Fuera di esei, lo por e ombudsman no por investigá tampoko huesnan òf otro organisashon di índole ei. I awor e pregunta ta keda ken si. Anto, segun artíkulo 1, e ombudsman por hasi investigashon kontra un, òf ja, dirigí na un asina yamá instelling i e lei aki ta spesifiká, bou di instelling nos ta komprondé na hulandes un bestuursorgaan, ke men tur departamentonan di gobièrnu. Dos, publiekrechtelijke rechtspersonen, ke men tur instansianan ku no ta nesesariamente un departamento direkt, pero tin outorisashon di gobièrnu pa aktua. Ke men, por ehèmpel, un IMSAN, pero tambe un Aruba Tourism Authority, un SVB, un AZV, tur organisashon ei ta kai bou di e scope di e lei aki. Nutsbedrijven, ke men utilities, SETAR, pero tambe otro organisashon ku tin di haber ku utilidatnan ku pueblo mester di dje. Kuater ta privaatrechtelijke organisaties, anto ku nan ta papia ku un tarea, organisashon privá ku un tarea públiko. Ke men ku, por ehèmpel, un hospital ta un stichting, un fundashon apart, pero e tin un tarea públiko i importante, e lei aki ta bisa, ku e ta haya plaka for di landskas, ku ta haya plaka for di gobièrnu, for di belasting, for di fondonan públiko. Esei ke men tur instansia òf fundashon ku tin ku ta haya un supsidio òf un tipo di uitkering pa por funshoná i hasi e tarea públiko ei, ta kai aki bou. Esei ta mayoria fundashonnan di salú ta haya un tipo di òf sea supsidio òf ta haya fondo direktamente for di fondo di AZV, ta haya nan, ban bisa, nan un kapital ku nan por traha kuné. Fuera di esei, tur skol i kinderopvang i tambe ta para akinan gezondheidszorg, tambe fuera di esei ta un tarea públiko i esei tambe ta kai bou di scope akinan. Pa mi si otro insisonan lo a krea algun duda, parti 5 toch ta bisa no, e salú públiko ta asina importante komo un tarea públiko ku e ta kai bou di e lei aki di ombudsman. Ok? Esei ta enserá tambe tur trahadó ku ta handle un tarea asina, pa ku e pashènt òf pa ku e siudadano i abo komo siudadano no ta sinti ku bo wòrdu atendí di un forma korekto, por bati na porta di ombudsman pa investigá e asuntu. Anto e último parti ku nos ta handle pa awe den e episodio aki, ku ta un parti 1, den siguiente episodio lo mi sigui elaborá riba e derecho importante di e pashènt i siudadanonan pa ku e lei di ombudsman, ta artíkulo 2. Artíkulo 2 ta bisa ku na hulandes, onverminderd artikel 4.8a van de Staatsregeling van Aruba heeft de ombudsman tot taak als onafhankelijke en onpartijdige instanties te bevorderen, anto e ta menshoná algun tarea. Esaki ta importante pasobra ku no a bai over pa kambia nos konstitushon pa asina regla ku e ombudsman ta un un colegio halto di nos democracia na Aruba, pero ta regla esaki via un ley cu tambe ta dificil pa cambia, pero menos dificil cu nos constitucion. E, e na bin discusion si e ora ta con facil e ta pa kita of nombra un ombudsman cu por asina determina con efectivo esaki lo bay traha den futuro, pero esey nos lo laga pa un siguiente episodio pa elabora riba esey. Articulo 2 ta menciona cu tur ciudadano of pashent, den e caso aki cu ta wordo trata di un manera no adecuado, por laga investiga esey na ombudsman. I na parti D, ku ta importante pa nos awe, den e episodio ta e derechonan humano, e derechonan di pashènt ku mester wòrdu respetá. Kimen si un pashènt ta sinti ku e no su derechonan di pashènt a wòrdu no a wòrdu duná manera mester ta, semper en kuando por entregá un keho na e ombudsman pa asina e por investigá i asina por bin kambio den e maneho y caminda cu tin un cosa bay robes, ombudsman ta e e whistleblower, e klokkenluider y nan por bay bati alarma cu cosnan mester mehora. Finalmente mi tin cu bisa cu esaki ta un ley hopi importante pa e derechonan di pashent pa por haya nan derecho manera mester ta.